Yárbade zai añára hoóide beggúne añára ettefak ói, ettefak ói. Ettefak ói hoóde yián óilde hotá. Hotár uore ettefak ói no fare. Ettefak óite honókkan ekcen ore samne diya fore. Añára zedún ham gorí Ruáingga dec bidecót ór, eçé ór, decór bútore ór, baáre ór, aijja 70 bosóror mazé añára zedún ham goijjí, beggúne ettefakor zubanor awaz diyí, ekcenor mazé añára honikka no aiyí. Yar mani añára beggúne NGO r ham goijjí. So, ei political movement ziba asé, iba añára no gorí félailam hoilé misá no óibo. Kessú kessú tákile. Beci mucídor lobe asé dé. Kiyá? E political movement mani añára ham gorón, thaime thaime honó uggúa din aile din no falon gorón. Honókkan issue aile ekkán statement lekón, uggúa media r mazé interview don, thaime thaime conference ot zai hotá hon, yián political movement no ze. Rohingya koumottú lagedde need ki asé? Fottí zon zon cóñçottu dhoóñr, burá óite hoiccá foijjonto, maiyafuain óite morotfuain foijjonto, one añár Rohingya koumor demand ki asé, interest ki asé, zibáye añáráre kuza kukru gorér, íbaye zane né? Bollokot, mahallat, somazor mazé fottí zon zonottú ki lagedde hóborgiri gorér né? Hóborgiri no gorí zodi trust build no goródde tákile, communication no goródde tákile, manúic zibá uore zaiyóre represent gorí hotá hoór, íbare honikka manibo né ze? No manibo. Toi yar age zedún leadership aiccé, ín beggún añára lot faiyí de up to down. Up to down mani óttu ukkótta attuare mu appu on secretary banai félaiye, lamai hoódde añára ham gorír. Endilla soille de, endilla leadership zodi Rohingyattún abar óttu tákile abar fel zaiyum. Hoilla ówa foribo, sabbor logottún ehón kemí seppá. Fara hoilé céruattún, mahallattún, manúic ókkol basi loi, entu age mahallare kuza furu gora foribo. Age sabbor logore kuza furu gora foribo. Yar bade member logore kuza furu gora foribo. Yar bade kemore kuza furu gora foribo. Yar bade zai fura kemore kuza furu gora foribo. Iba óilde down to up leadership. Añára saiyum de down to up leadership, up to down leadership añára no saiyum. Rohingya koume añárare instruction de de. Folana ham goró goi instruction de dilla leadership añára no saiyum. Añára honnán saiyum? Rohingya koumor somaze hoódde hotá yián, ó zibá uore zaiyóre represent gorí hotá hoibo, éilla leadership añára Rohingya koume saiyum. Éilla leadership zodi ódde tákile fottí uggúa koum itminan óibo, Rohingya koume buzí faribo, aññí ziyán sair yián íbaye hoódde. Etta mazé na, one zodi awaz dódde tákile, fura koume húmut gorí awaz di uçíbo. Toi bade power óibo de, ar noóile power no óibo de. Yar bade zai añára aijjó dekír, añára ek báiye arek báiyore weapon gorát táki. Weapon gorá hoóde yián goró, ocubida nai, añára yián kobul goríbolla toiyar así. Walekin nizoré nize thík goríbolla yó toiyar táa foribó. Dui lombor mazé zai, añára ehón foijjonto añára Rohingya koumor mazé añára dekír de, honó zagar mazé fañszon manúic boiccé, zibá senior asé, íbaye ze ekkán position yián loi boi táke. Mogor añára ehón yiánoré saiyum, ziín añára young generation ókkol asé, Rohingya koumor future ókkol asé, ítarare théli dom umikká, añára fisé ítarare advice gorí, añára ítara fisóttun mocuwara di, ítarare backup di. Ziín young ókkol asé, hoiccá hoiccá ókkol asé, ítarare mouka no dódde tákile, ítarare de ham no goráidde tákile, umikká future no bonibo.